2 bulan. Lu gua panggil-panggil, gua minta tolong nggak bisa lu. Ah, lu emang susah lu anjing lu. Tapi dia sering dateng kan? Sering datang. Ah, lu. Itu nagih duit sampah, Sampah. Duit kebersihan, keamanan. Bisa diurus itu sih. Apa? DJ. Pokoknya awas ya kalau gua masih telepon. Gua sih pokoknya telepon gua satu jangan pakai ini. Enggak. Gua mau pakai kek, gua mau apa kek? Emang yang bayar siapa? Ayo. Yang bayar siapa kek? Sombong, si pesek sombong nih. Ganjen, ganjen lu genit lu. Jakarta Indrawijaya nyaris tak percaya pemainnya yang begitu cantik pada game pertama di final tunggal putra Malaysia. Wah, Pak Gubernur kita ini, Pak Suryadi, keren banget. Ratusan jemaah tewas membeku lah. Nah, apa ini? Ratusan jemaah Hindu meninggal dan ribuan lainnya masih terperangkap di Kashmir. Hindu meninggal dan ribuan lainnya masih terperangkap di Kashmir. Orang sih disobek-sobek begini. Mat, masuk Mat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Singapura, Malaysia. Assalamualaikum. Lagi. RT. Assalamualaikum. RT. Mat. Ya Pak, pagi Pak. Tumbenan ini. Iya nih. Iya Pak, ada yang perlu nih. Belum banget baru keluar lagi nih. Mau lapor nih sama Pak RT. Ada apa nih? Lapor. Lapor. Telepon dari kemarin tuh di rumah mati. Melapor. Nggak bisa keluar. Keluar. Jadi dari masih bisa keluar, nggak bisa kalau kita mau telepon. Laporan soal apa? Itu Telepon. Bulan pertama kan bayar 1, 35. 26. 26. 26. Bulan kedua nih bayar berapa? 2 juta. Iya, udah 2 bulan nih saya masang telepon. 2 bulan? Iya, 2 2 bulan. bulan. Benar udah 2 bulan? Iya. Bukan nanti kalau orang-orang nanya nanti lain lagi jadi susah ngurusinya. Enggak, mau 2 bulan sih. 2 bulan? 2 bulan. 2 bulan? 2 bulan nanti. Iya, 2 bulan. Jadi akhirnya dia suka ada yang datang situ, siapa yang datang? Enggak. Enggak. Yang datang sih yang masuk kanan mali. Orang lain nggak belum pernah ada yang datang? Belum. Karena cemali nagih duit sampah. Lain daripada petugas. Iya. Jadi benar-benar dia. Iya. Mali! Ini lo! Cepetan! Urusin ya Pak. Kalau bukannya Bapak yang ngurusin siapa? Nih, Pak? yang selama ini bikin malu nih. Kemarin dulu gua udah kasih tahu lu bagaimana sih. Bisa jadi kalau mau bini lu nggak benar, lagu lu nggak beres. Lah gua ngimpi apa ya? Lu lagian tuh, Tuh. telepon gua udah 2 bulan, telepon 2 gue. 2 bulan. 2 bulan tuh, Ekti bilang. Lah 2 bulan ngapa lu? Bener kan 2 bulan? Iya, 2 bulan masangnya. Ah, lu kan baru udah bilang. Waktu pertama kita tahu sebenarnya. Ah, kira-kira sebulan sebelumnya nih. Ya nggak, saya udah Iya. tahu. Udah pernah kan muntah di bengkel? Dekat ban. Lu lu gua bego Oh, kerikin. masuk angin. Iya, saya muntah-muntah memang. Ah, gue. Iya. Tuh. Lu gua kerikin lu kan. Itu kan saya udah curiga di situ, gua udah curiga saya. Lah ini si Eti yang muntah saya diomelin mah nggak apa. Kan dia. Ah, gua sih muntah emang. Berapa bulan? 2 bulan. 2 bulan. 2 bulan. Nih, Pak RT pas ke 2 bulan. Lu gua panggil-panggil, gua minta tolong nggak bisa lu. Ah, lu emang susah lu anjing lu. Tapi dia sering datang kan? Sering datang. Ah, lu. Itu nagih duit sampah, Sampah. duit kebersihan, keamanan. Bisa diurus itu sih. Jadi lu bawa surat gua ke Pak Lurah. Nanti di situ mohon bantuan kepada Pak Lurah. Bantuan apaan sih, Pak? Tahu mula-mulanya jadi bingung. Uang apa aja kita pakai dulu, jangan sampai malu. Iya buat apaan? Nah kalau lu nggak punya malu. Ini soal 2 bulan apa sih? Kenapa dia muntahin? Kenapa? Salah telepon, saya laporan telepon mati. Pertama, saya bayar 26. 26. Nah sekarang dipintain 2 juta. Selama 2 Saya bulan. dari mana? Jadi udah sampai 2 bulan belum dibayar? Iya. 2 bulan belum dibayar. Iya, bukan belum dibayar, yang sebulan ini yang belum dibayar. Yang pas 2 bulan ini ternyata 2 juta. Ya saya balik lagi pulang. Iya. Jadi yang dibicarakan sama Pak RT itu soal 2 bulan, Iya, soal telepon. Mati gua ada bicara. Ini. Kalau persoalan ini umpamanya nggak diselesaikan, umpamanya bagaimana terjadinya? Lah, Apanya? Putus nggak? Lah putus. Diputus. Putus, putus. Pasti putus, putus. Diputus nggak menjadi persoalan kalau belum apa-apa. Ini kan soalnya udah lah. Putus Pak, kagak nyambung. Kagak nyambung putus, Pak. Jangan diputus dulu dah kalau bisa. Nih. Hah? Soalnya bagaimana nggak diputus? Soalnya dia belum bayar. Salah jalan ini. Kalau saya biar bagaimana Pak? Daripada 2 juta mendingan putusin aja. Tapi bagaimana kalau saya selesaikan menerima? Ya kalau mau diselesaikan terima kasih ya, kita terima dong kalau sih. Menerima? Tapi Iya. kalau duitnya kagak ada. Berarti dia menerimakan kalau kita selesaikan. Ya, dia menerima kayak makanya dong punya telepon gua. Ya ilah kuping parah gitu dirawatin aja. Ini maksudnya apa sih Pak RT? Saya bisa paham. Mungkin dianggapnya tadi situ kena. Mungkin anggapan dia saya demen di situ udah begini. Ya Allah, haram dicolek juga kagak. Enak aja. Biar janda juga nggak jadi perempuan murahan Pak RT. Biar kita hansin begini. Enggak lah ya. Jadi dia ini soalnya. Nih, nih. Tuh, Nelfon rumah. dari tadi. Bukan nelfon kemari. Tapi nggak ada yang ngangkat. Bukan, telepon di rumah, di rumah. Nih, nih, nih. Oh, cabut, putus ya. Oh, enggak ada lagu di itu. Ya habis. Mengenai soal telepon ya? Iya, laporan soal telepon. Telepon mati. Mati. Dia nih soal teleponnya nih, mbak, ini nggak kuat bayar. Kalau ini kena ini nih bisa diputus nih. Pakai berbisik ya. Apa dari tadi bilangnya begitu dia? Iya, laporan pertama itu. Ini akibat nggak punya telepon lagi, soalnya pemakaiannya mungkin ke pemakaiannya. Bukan gitu Pak, bayar 2 juta kita nggak sanggup. Bayar dari mana? Mak, nih duit kita dari mana? Kok bisa jadi bayar mahal dari bagaimana tuh? Nih Mak, nih suka telepon ke Singapura segala macam pacarnya. Gua disalahin lu. Weh. Nih, kembali. Pagi-pagi telepon ke Arab, sore-sore udah, waduh, udah keranang kerining telepon ke Arab. Mas, Ini deh, sombong apa? Mas Ina, Mas Ina. Mas Kita begini, kita biarpun punya telepon, kita harus mempunyai perhitungan. Nah, ya enggak? Jangan Dalam boros. pemakaiannya. Saya tahu penghasilan adalah Bu Eti, umpamanya Manori Mamat itu satu hari berapa? Nah. Ya tempo-tempo dapat 50.000 juga jarang nih. Jarang. Ini nyanyi dangdut kan mak saya suka panggilan. Laku apa mas? Dia suka nambel ban. Bukan nyanyi dangdut. Nyanyi dangdut. Nyanyi. Kamu bisa nambel? Nyanyi. Kemarin dia nyanyi dangdut. Pacarnya di Kuala Lumpur. Ya udah sekarang begini, itu terserah ibu berdasarkan laporan udah terima sama Pak RT. Itu mau dilunasin apa kagak yang utang itu? Saya daripada bayar 2 juta, mendingan diputusin aja Pak. Putus aja dah. Biar saya nggak punya uang. Menori, mengenai persoalan telepon itu bukannya soal bukan urusan RT. Lah habis saya mesti lapor kemana? Itu adalah ke ini ke apa nama Marsal Marsal. Telepon Marsal. Iya itu lain urusannya. Kalau bagian PBB itu RT yang menjalankan. Telepon itu lain urusannya. Itu ke pusat Telekom gitu. Ibu bayar bisa nyambung lagi. Ibu nggak bayar Cukup sampai itu. Udah mah. Tapi orang-orang saya lihat Pak nggak ada yang bayar sampai 2 juta telepon. Ya barangkali itu ada kesalahan. Enggak, ini teleponnya ya pasti dong orang-orang enggak. Masa teleponnya ke Singapura melulu. Coba coba ya. Pikirin dulu umpamanya Nah, dicek dulu. Cek dulu. Ah, Cek ya. dulu. Mm-mm. Cek langsung aja ke pusat. Ah. Apa sebabnya ini mahal? Udah gitu Ya sekarang pemakaian. gimana? Mau diterusin? Mau dibayar apa mau dicabut? Enggak, saya bakal bayar kagak sanggup Pak. Mau dicabut aja. Saya cabut aja. Ya nggak apa-apa gitu. Itu terserah ibu. Terserah.